Primero que nada, si podemos abrir nuestras Biblias el día de hoy a Lucas capítulo 15, versículo 11. Before anything, if you would like to open up your Bibles to Luke 15:11. Y digan amén cuando lo tengan. Say amen when you have it. Desde comenzar, quiero darle honor al obispo. Before we start, I would like to give honor to the bishop. En el momento está haciendo la obra misionera en México. He is currently in Mexico. Está haciendo muchas cosas emocionantes. He's doing a lot of exciting things. Amén, ahí está mi hermana. Ahí está mi hermana. My sister's over there as well. Por favor, manténganlos en sus oraciones. So please keep them in your prayers. Y quiero darle honor a mi familia, I just want to give honor to my family, a esta hermosa traductora, this beautiful translator. Sean pacientes. Be patient. Su primera vez. It's my first time. Dice así en el nombre de Jesús. It says like this in the name of Jesus. Lucas 15, versículo 11. Luke 15:11. Jesús añadió, cierto hombre tenía 2 hijos. And he said there was a man who had 2 sons. Y el menor de ellos le dijo al padre: Padre, dame la parte de la hacienda que me corresponde. Y él les repartió sus bienes. And the younger of them said to his father, Father, give me the share of property that is coming to me. And he divided his property between them. No muchos días después, el hijo menor, juntándolo todo, partió a un país lejano y ahí malgastó su hacienda y viviendo perdidamente. Not many days later, the younger son gathered all he had and took a journey into a far country, and there he squandered his property in reckless living. Cuando lo había gastado todo, vino a una gran hambre en aquel país y comenzó a pasar necesidad. And when he had spent everything, a severe famine arose in that country, and he had began to be in need. Entonces fue y se acercó a uno de los ciudadanos de aquel país y él lo mandó a sus campos a apacentar cerdos. So he went and hired himself out to one of the citizens of that country, who sent him into his fields to feed pigs. Y deseaba llenarse el estómago de las algarrobas que comían los cerdos, pero nadie le daba nada. And he was longing to be fed with the pods that the pigs ate, and no one gave him anything. Entonces, oliendo en sí, dijo: ¿Cuántos de los trabajadores de mi padre tienen pan de sobra, pero yo aquí perezco de hambre? But when he came to himself, he said, How many of my father's hired servants have more than enough bread, but I perish with hunger? Me levantaré e iré a mi padre y le diré: Padre, he pecado contra el cielo y ante ti. I will arise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you. Ya no soy digno de ser llamado hijo tuyo, hazme como uno de tus trabajadores. I am no longer worthy to be called your son. Treat me as one of your hired servants. Levantándose fue a su padre cuando todavía estaba lejos, y su padre lo vio y sintió compasión por él, y corrió y se echó sobre su cuello y lo besó. And he arose and came to his father. But while he was still a long way off, his father saw him and felt compassion, and ran to embrace him and kissed him. Y el hijo le dijo: Padre, he pecado contra el cielo y ante ti, ya no soy digno de ser llamado hijo tuyo. And the son said to him, Father, I have sinned against the heaven and before you. I am no longer worthy to be called your son. Pero el padre dijo a sus siervos: Pronto traigan la mejor ropa y vístanlo, pónganle un anillo en su mano y sandalias en los pies. But the father said to his servants, Bring quickly the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and shoes on his feet. Traigan el becerro engordado, manténlo y comamos y regocijemos. And bring the fattened calf and kill it, and let us eat and celebrate. Porque este hijo mío estaba muerto y ha vuelto a la vida, estaba perdido y ha sido hallado, y comenzaron a regocijarse. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found, and they began to celebrate. Bien, vamos a orar. Let's pray. Gracias, Señor, Thank you, Jesus, por dejarnos estar aquí. for letting us be here. Pido que seas tú quien le vaya a hablar a tu congregación. I ask of you, Lord God, let it be you to speak in this congregation. Seas tú quien nos unges Let it be you that anoints us para servirte, to serve you, agradarte,
to please you y obedecerte. and to obey you. Que todo lo que suceda en este servicio That everything that happens in this service, sea por medio de ti y para ti. let it be for you. En el nombre de Jesús, In Jesus' name. es tú quien hable. Let it be you that speaks. Pueden tomar su asiento. Be seated. En Lucas In Luke, vemos Jesús contándonos una historia we see Jesus telling us a story de un padre of a father que tenía un hijo. who had a son. Y este hijo And this son agarró la bendición que su padre le había dado grabbed the blessing that his father gave him y se fue. and left. Estando bajo la protección y bendición de su padre, Being under the protection and the blessing of his father, decidió mejor irse. he decided to just leave. Decidió de salirse bajo la autoridad de su padre, He decided to leave under his father's authority, y navegar por su propio camino. and navigate in his own path. Se encontró por medio de problemas, He found himself in the middle of problems. se encontró pobre, He found himself poor. se encontró que todo lo que pensaba que tenía, he found himself in a place where all that he had ya no lo tenía. He didn't have anymore. Se encontró en un lugar donde el valor que él tenía, He found himself in a place that with the value that he had, ya no era de él. it was no longer his. Cuando él entró a la nueva nación, When he entered this new nation, se alejó de las costumbres de su padre, he departed himself from his father's customs, se apartó de la protección de su padre, departed himself from the protection of de his la sabiduría de su padre, father's wisdom. se apartó de todo lo que su padre tenía He departed from everything his father had o había hecho para poder crearlo a él, or had done to be able to raise him. Todo lo que este hombre tenía everything this man had fue él mismo was himself en un mundo in a world destruido. destroyed. Se encontró con hambre He found himself with hunger y con desesperación. and with desperation. Se encontró en un lugar lleno de vergüenza. He found himself in a place filled with shame, Se encontró en un lugar lleno de vergüenza por su propio pecado. in a place filled with shame because of his own sin. Teniéndolo todo, He had everything. no, having it all, lo abandonó. He abandoned it. Lo abandonó todo He abandoned it all por algo temporario. for something temporary. Lo abandonó por un sentir. He abandoned it for a feeling, Lo abandonó por un placer que él perseguía. for a pleasure For a pleasure he was seeking. Lo dejó todo atrás he left it all behind por una ambición egoísta. for a Selfish selfish ambition. Ambición egoísta. Y por medio de su jornada, into the midst of his journey, se encontró lleno de vergüenza, He found himself filled with shame, hambriento, hungry, pobre. poor. Se encontró en un momento de soledad He found himself in a place of loneliness con nada. with nothing. No tenía nada. He had nothing. Estaba en un lugar donde no podía obtener He was in a place where he couldn't obtain ni siquiera comida para ese día. not even food for not even that day. Y cuando se puede decir llegó al fondo, And when he hit rock bottom, se recordó de la bendición de su padre, he remembered the blessing his father gave him, se recordó del hogar de su padre, he remembered his father's place. se recordó de lo bueno que era cuando estaba bajo la autoridad de su papá. He remembered how great it was when he was under the authority of his father. Se encontró tan lejos, He found himself very far. se encontró tan lejos que comenzó a anhelar poder regresar. He found himself very far that he began to Desire to go back. Tanto que hasta los propios cerdos even so that even the pigs, tenían más que comer que él.
They had more to eat than him. Y lo único que él podía decir, And the only thing he could say he pecado was, I've sinned contra mi Padre against my Father y contra el cielo. and against the heavens. He pecado. I have sinned. Su pecado lo llevó a la ruina. His sin brought him to ruins. Su pecado lo llevó a tener hambre. His sin brought him to have hunger. Su pecado lo llevó a estar solo en un lugar oscuro. It brought him to a dark place. Lo llevó a un lugar It brought him to a place de sufrimiento of suffering sin una forma de salir. without a way to leave. Without a way out. Se encontró en un lugar He found himself in a place tan oscuro so dark que la única esperanza que tenía, that the only hope he had, era de regresar donde él había salido. was to return from where he left. Pero él dijo, But he said, si regreso, if I go back, no soy digno I am not worthy de ser llamado de él. I'm not worthy to be called his. No merezco ser tratado como menos o igual que un trabajador. I deserve to be Treated as equal or less than one of his workers. El sufrimiento que esta persona el sufrimiento que este muchacho que estaba pasando the suffering that this man was going through y estaba poniendo sobre sí mismo, and was putting upon himself solamente empeoraba only worsened por la vergüenza que tenía de su pecado. because of the shame he had of his sin. Digo, ¿cómo puedo regresar He said, how can I go back y ser tratado como había sido tratado antes? and be treated as how I was treated before? ¿Cómo puedo regresar yo a la casa de mi padre How can I return to the house of the Lord cuando he fallado tan gravemente? when I have Failed so greatly. ¿Cómo puedo regresar a la promesa de Dios how can I go back to the promise of the Lord cuando cuando yo mismo me alejé? when I was the one that separated myself? Le fallé a Dios. I failed God. Le fallé a mi padre. I failed my Father. Le fallé a todos. I failed everyone. ¿Cómo es posible How is it que possible yo pueda regresar that I can go back a donde yo estaba antes? to where I was before? Habiéndolo perdido todo. Having lost it all. Habiéndome yo mismo alejado de las cosas de él. Me willingly departing myself from the things of him. Yo conscientemente fallándole a Dios. Consciously failing upon God. God. But ¿Cómo puede ser posible how can it be possible que yo pueda regresar that I can go back con la vergüenza y culpa que me cargo? with the shame and guilt that I carry? ¿Cómo es posible que yo puedo regresar a las cosas de Dios? How is it possible that I can return to the Things of God. ¿Cómo es posible que puedo tener una relación con Dios estable? How is it possible that I can have a relationship with God? ¿Cómo es que puedo experimentar de su misericordia? How is it possible that I can Experience his mercy y su perdón, and his forgiveness. Cuando le he fallado tan gravemente, when I have failed greatly? hice una desgracia. I disgraced myself. Me encuentro lleno de vergüenza. I find myself filled with shame. Y todo fue la causa de mis propias acciones. And it was all because of my own actions. ¿Cómo puedo yo regresar a él? How can I go back to him? Y después de tiempo, After time, después de tiempo de haber tenido tanta hambre, after having so much, after being so hungry, decidió, voy a regresar. he decided, I'm going to go back. Soy menos de lo que era antes. I am less than what I was before. Ni siquiera merezco estar ahí. I don't deserve to be there. Voy a regresar y voy a ser tratado como menos que todos los demás. I will go back and be treated less than everyone else Porque yo me alejé y yo pequé. because I separated myself and sinned. Y mi culpa y mi vergüenza And my guilt and shame deben ser algo que me detiene. Need to be something that holds me back.
de poder regresar a lo que tenía en un tiempo. to be able to go back to what I had at one time. Cuando llegó a la casa de su padre, When he went to his father's house, lo que lo esperaba what was waiting for him no eran críticas, wasn't critiques. no era que él hubiera sido despreciado, It wasn't a sense of neglect. No era el sentir de él haber haber sido puesto a un lado, the and being pushed to the side. No agarró gritos, he wasn't yelled at. no agarró una corrección ni una lección, He wasn't corrected or received a lecture, sino que al contrario, but the opposite. fue encontrado con brazos abiertos. He was found with opened arms. Después de toda la vergüenza que él se cargaba, After every all the shame that he carried, después de todo el pecado que él había hecho, after all the sin that he has committed, regresó. he came back. Y su padre, tan emocionado por verlo, And his father, excited to see him, dijo, vamos a celebrar este momento. he said, "Let us celebrate this moment." Porque el padre solamente podía pensar, Because the father could only think, mi hijo habiendo sido muerto, my son being dead está vivo. is alive. Mi hijo me ha encontrado de nuevo. My son has found me again. El que se había alejado de mí, The one that separated himself ahora he regresado. is now back. La persona que crié, The person I raised, la persona en la cual yo puse mis esfuerzos, the person I put my effort in, la persona que yo amé y sigo amando, the person I loved and continue loving, ha regresado a mí. has returned to me. Ha regresado. He has returned. Y no importar la vergüenza de su pecado, despise the shame of his sin, regresó a la casa de su padre. He returned to his father's home. El padre solamente podía regocijarse His father could only rejoice en saber in knowing que su hijo había regresado a él. that his son has come back to him. Hubo un momento There was a moment donde yo me encontraba como ese muchacho where I found myself like that man cuando era más joven, when I was younger, muchos años atrás, way back. many years ago. Me encontraba, me encontré atado. I found myself tied a un pecado en particular To a particular sin que no me dejaba seguir adelante. that wasn't letting me continue moving forward. Detenía mi relación con Dios It was holding back my relationship with God. y tenía mi relación con en poder servir. It was holding me back from serving. Me detenía en poder hacer cosas para mi familia. It was holding me back to do stuff for my family. Me detenía en todas mis ambiciones y lo que anhelaba hacer para Dios. It was holding me back in all my ambitions and everything I desired to do for God. Me detenía tanto It was holding me back so much por la causa que cada vez que fracasaba because every time I would fail, me llenaba de culpa y vergüenza I was filled with shame and guilt. y sentía que no iba a vencerlo, And I felt like I wasn't going to overcome que it, nunca iba a poder seguir adelante. that I wasn't going to be able to continue moving forward. Me encontré en un lugar I found myself in a place oscuro, dark, lleno de soledad, filled with loneliness, lleno de mi propia vergüenza filled with my own shame por la causa de mi propio pecado. because of my sin. Una vez en oración Once in prayer, dije, Señor, ya no aguanto. Lord, I can't do this. Estoy batallando, I'm struggling. quiero hacer más para ti I want to do more for y you. esto me sigue deteniendo. And this keeps holding me back. No importa cuánto trato de seguir adelante, It doesn't matter how much I try to continue moving forward. esto me detiene. This is holding me. No puedo sentirte como podía sentirte antes. I can't feel you like I felt you before. No puedo ver lo que tú estabas haciendo en mí ahora. I can't see what you have done in me. Me encuentro en un lugar tan lleno de desesperación. I see myself in a place of such desperation. Estoy frustrado en donde me encuentro.
I am frustrated in where I am at. No puedo hacerlo. I can't do this. No puedo acercarme a ti. I can't get close to No you. puedo servirte a ti. I can't serve you. No puedo ayudar a nadie I más. can't help anybody else. Por la vergüenza de mi pecado. Because of the shame of my sin. La culpa que cargo por mis fallas. The guilt I carry because of my failures. No me dejan seguir adelante. They don't let me continue moving forward. Y sobre todo, And above all, no merezco estar en tu presencia. I don't deserve to be in your presence. No merezco tu perdón. I don't deserve your forgiveness. No merezco tu misericordia. I don't deserve your mercy. Porque yo me alejé. Because I departed myself. Estando tan cerca de ti. Being so close to you. Estando en tu bendición y en tu presencia. Being in your presence and your blessings. Yo conscientemente, consciously, me aparté de ti. Departed myself from you. Yo sabiendo la diferencia entre el bien y el mal, Knowing the difference with good and bad, continuamente sigo fallando. I continued failing. Y a un punto de nomás le rogaba a Dios, Señor, dame un lugar dame una escapatoria. There was a point where I said, Lord, Give me a way out. Porque no puedo, because I can't. no aguanto. I can't do this. Trato y me encuentro en el mismo lugar. I try and find myself in the same place. Sin esperanza. Without hope. Y miraba a mi alrededor. Looking in my And I would look around y miraba que otra gente en su caminar con Dios florecían. And I would see others in their walk with God begin to flourish. Miraba a Dios comenzar a moverse en sus vidas. I saw how God was moving in their lives. Miraba como Dios los comenzaba a usar en milagros. I saw how God was using them in miracles. Miraba como daban estudios bíblicos. I saw how they gave Bible studies. Miraba como servían. I saw how they served Sin vergüenza with no y shame sin culpa. and with no guilt. Y aquí estoy yo lleno de mi propia vergüenza y culpa. And here I am filled with my shame and guilt, Sabiendo de la desgracia que yo había cometido. Knowing of the disgrace that I had just done. Diciendo, Señor, saying, Lord, a ti no me puedo acercar. I can't get close to you. No como estoy. Not how I am. No donde me encuentro. Not where I found myself. No puedo. I can't. Porque no lo merezco. Because I don't deserve it. Merezco lo peor. I deserve the worst. Merezco comer lo que los cerdos comen. I deserve to eat what the pigs eat. Merezco estar solo. I deserve to be alone. Merezco todos estos problemas. I deserve all these problems. Merezco mi tribulación. I deserve these Por tribulations la causa que yo te fallé. because I failed you. Yo me alejé de ti. I departed myself from you. Cuando hice eso, me recuerdo I remember unas últimas veces que me encontré tan desesperado. these last times I found myself desperate. Vino un hermano en la iglesia. A brother in church came up to me Me dijo, está orando por ti. and he said, I've been praying for you. ¿Cómo estás? How are you? Y decidí ser valiente en ese instante. And I decided to be strong in that moment. Y dije, voy a ser honesto. I said, I'm going to be honest. Le voy a decir, I'm going to tell you. después de conversarle, Before conversing this, me dijo, yo sé por qué es que sigues batallando como batallas. he said, I know why you've been struggling the way you've been struggling. Porque cuando fallaba, Because when you would fall, en lugar de correr a mi padre, instead of running to God, yo corría más lejos. I would run further. Cuando pecaba, When I would sin, dejaba que mi culpa, mi vergüenza I let my guilt and shame me apartaran de él. depart myself from him. O en lugar de estar corriendo a los brazos de mi padre, Instead of running back to his arms, dejaba que mi vergüenza I let my shame me llenara de pies a cabeza. fill me from head to toe. Y no me permitía poder llegar a los pies de Cristo. And I wouldn't Would not allow myself to go back to the feet of Jesus. Por mi culpa y mi vergüenza, because of my guilt and shame, yo me detenía de participar en las cosas de él. I detained myself from being able to participate in his In his works. ministry. Por causa de mi propio pecado because of my own shame y mi vergüenza que tenía, and my guilt that I had. yo mismo no me dejaba hacer más para él. I did not allow myself to get close to him. En lugar de acercarme a él, instead of getting closer to him, me alejaba. I'd get farther. Porque ¿cómo es posible Because how is it possible que este pecador that this sinner merece estar cerca de la misericordia de Dios? deserves to be close to the
mercy of God. habiendo yo fallado, Failing, no puede ser posible. it can't be possible. Y este hermano me dijo, And this brother told me, cada vez que falles, every time you fail, en lugar de correr de él, instead of running away from him, huye hacia él. run towards him. No dejes que tu vergüenza y tu culpa te conquisten, Don't let your shame and guilt sino, overcome you, sino al contrario, but the opposite. corre Run con todo lo que tienes with all that you have a la casa de tu padre. to the house of the Pero Father. cuando te encuentres solo, When you're alone, hambriento hungry, y desesperado, and desperate, corre a los pies de Cristo. run to his feet. Corre a él. Run to him. Cuando peques, When you y sin, Señor, perdóname, you say, Lord, forgive aquí me. estoy. Here I am. Corro hacia ti, I run to you, no de ti. not from you. Corro hacia ti. I run to No you. dejaré que mi vergüenza y mi culpa I won't let my shame and guilt que me detengan detain me de regresar a tu casa. from returning to your house. No dejaré que mi pecado I won't let my sin me detenga detain me de habitar en tu presencia. to abide in your presence. Señor, en tu casa quiero estar, Father, in your house I want to be, no en la mía, not in no en mine, mi propia voluntad, not in my own will, but in yours, en la voluntad de Dios. in God's will. Me encontré como este muchacho, I met with this hambriento young man, y solo. I found myself like this young man, hungry and alone, recordando lo bueno que era en la casa de mi padre, remember how good But it was to be in the house of God. the house of my father. Y cuando al fin escuché eso, And when I finally heard this, decidí, I decided ya no más. no more. Recordando en las buenas memorias que tenía, Remembering all the good memories, that I had, decidí, no importa lo que Dios haga conmigo, I said it doesn't matter what God does with me. no puedo estar alejado de Él. I can't be away from him. No puedo estar lejos de su casa. I can't be far from his No puedo home. estar lejos de su autoridad. I can't be far from his No authority. importa mi vergüenza, No matter my shame, no importa mi culpa, no matter my guilt, importa más. he matters more. It matters more que yo esté sujeto a Él, That I am holding on. surrendered to Him. Importa más mucho eso. It matters so much more. Primera de Juan, capítulo 1, versículo 7. 1 John 1:7. Dice, pero si andamos en la luz, como Él está en la luz, tenemos comunión los unos con los otros, y la sangre de Jesús, su Hijo, nos limpia de todo pecado. But if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, his son, cleanses us from all sin. Si decimos que no tenemos pecado, nos engañamos a nosotros mismos, If y we la say- verdad no está en nosotros. If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. Si confesamos nuestros pecados, Él es fiel y justo para perdonarnos los pecados y para limpiarnos de toda maldad. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Cuando se encuentra en un lugar When you find yourself in a place donde le ha fallado a Dios, where you have failed God, lo que Dios nos pide, all that God asks of us, lo que Dios desea, all that God desires es de que nosotros is for us huyamos hacia Él, for us to run towards him, que le confesemos a Él for us to confess en lo to que him nosotros hemos hecho mal. what we have done. Y decir, Señor, aquí estoy, We say, Lord, here I am. perdóname. Forgive me. No dejaré que mi pecado en secreto I won't let my secret sin que me detenga de ti. detain me No from you. importa cuántas veces falle, It doesn't matter how many times I fail, regresaré a ti. I will return to No you. importa en qué, It doesn't matter what, no importa dónde, it doesn't matter where, no importa cuándo, it doesn't matter when. yo regresaré a ti. I will return to you Porque importa más because estar en la casa de mi Padre it matters more to be in the home of my Father que estar en la vergüenza de mi pecado. than to be in the shame of my sin. Importa más regresar a Cristo It matters more to return to y Christ que sea Él que nos perdone, and it's for it to be him to forgive us que nosotros navegar como vagabundos, than us to walk like vagabonds. En Proverbios 28, versículo 13, in Proverbs 28:13. dice así, el que encumbre sus pecados no prosperará,
pero el que los confiese y los abandone hallará misericordia. Whoever conceals his transgressions will not prosper, but he who confesses and forsakes them will obtain mercy. Cuán aventurado es el hombre que siempre teme, pero el que endurece su corazón será el infortunio. Blessed is the one who fears the Lord always, but whoever hardens his heart will fall into calamity. Una vez más, One more time. vemos la escritura repetirse. We see scripture repeat itself. Cuando se encuentra en un lugar de pecado, When you find yourself in a place of sin, no huya de él, don't run from him, sino corra hacia él. but run towards him. Dios nos ruega, no nos ruega, Dios nos dice, God tells us, confiésame a mí en cómo tú has fallado. confess to me how you have failed. Corre hacia mí, Run towards ven me. hacia mí. Come to me. No corras de mí. Don't run away No from me. dejes que tu vergüenza te consuma. Don't let your shame consume you. No dejes que tu culpa te venza. Don't let your guilt Overwhelm you, to overcome you. Pero regresa a mí, but return to me. regresa a mí. Return to me. No lo escondas. Don't hide it. No lo hagas como si no haya sucedido. Don't make it seem like it never happened. No endurezcas tu corazón. Don't harden your heart. No endurezcas ni defiendas lo que hiciste. Don't harden your heart nor defend what you did, sino al contrario. but the opposite. Ven hacia mí. Come towards me. Humíllate ante mí. Unite with me, No, surrender yourself to me y yo te perdonaré. and I will forgive you. Dame tu corazón. Give me your heart. Dame tu corazón Give me your heart, y yo te perdonaré. and I will forgive Él te you. levantará. He will Él lift va a you orar up. por medio de usted. He will work through the midst of you. Él lo va a guiar. He will guide you. Cuando usted decida When you decide, rendirse a los pies de Cristo surrender unto him y decir, Señor, and say, Lord, te entrego mi pecado. I give you my sin. Te entrego mis fallas. I give you my Te failures. entrego lo que soy. I give you what I am. Que sea Cristo a quien corramos, sino sea Cristo con quien corremos Let it be God who we run to, y no corramos de él. and let's not run from him. Que sea Cristo a quien busquemos Let it be him that we look for en nuestros momentos de dificultad, in our difficult times, en nuestros momentos de soledad, en nuestros momentos de hambre. in our times of loneliness. Que sea Cristo Let it be Christ que nosotros busquemos. that we look for. En Isaías capítulo 30 versículo 18 In Isaiah chapter 30, verse 18, dice, por tanto el Señor desea tener piedad de ustedes y por eso se levantará para tener compasión de ustedes, porque el Señor es un Dios de justicia. Cuán aventurados son todos los que en él esperan. and it says like this, therefore the Lord waits to be gracious to you, and therefore he exalts himself to show mercy to you. For the Lord is a God of justice. Blessed are those who wait for him. Oh pueblo de Sión, morador de Jerusalén, no llorarás más. Ciertamente Dios se apiadará de ti y a la voz de tu clamor cuando la oiga te responderá. For a people shall dwell in Zion in Jerusalem. You shall weep no more. He will surely be gracious to you at the sound of your cry. As soon as he hears it, he answers you. Cuando se encuentre en momentos de dificultad, When you find yourself in difficult times, cuando se encuentre huyendo por su vida, when you find yourself running for your life, cuando se encuentre en un lugar when you find yourself in a place de tristeza of sadness y de llanto, and of torment, lo único que Dios nos pide the only thing God asks of us es que regresemos a Él. is for us to return to him. Él dice, escucho, estoy esperando tu clamor. I'm waiting for your cry. Estoy esperando a que regreses a mí. I am waiting for you to come back to me. Estoy esperando que regreses a mí. I am waiting for you to come back to me. Él está esperando He is waiting a su gente for his people, que en momento de tristeza o en momento de pecado, that in times of sadness or in times of sin, en lugar de correr de Él, instead of running away from him, corramos hacia Él. for us to run towards him, Corramos hacia Él. for us to run towards him. Que no nos llenemos de nuestra propia vergüenza. Let us not be
let us not be filled from our own shame. Y no dejemos que nuestra vergüenza de nuestro pecado nos detenga de Él. And Do not allow for the shame of our sin to hold us back from the things of Him. Sino al contrario, but quite the opposite. que nos guíe hacia Él. For it to guide us Que towards Him. corramos hacia Él. For us to run towards Y Him. anhelemos más de Él. For us to desire more of Him. El versículo 20 dice, aunque el Señor aunque el Señor les ha dado pan de escasez y agua de opresión, Él, tu maestro, no se esconderá más, sino que tus propios ojos contemplarán a tu maestro. Verse 20. And though the Lord gave you the bread of adversity and the water of affliction, yet your teacher will not hide himself anymore, but your eyes shall see your teacher. Incluso cuando falles Even when you fail, y Dios permita que las consecuencias sean sobre ti, and God allows for your consequences to be upon you, todo lo que Dios pide all that God is asking es de que nosotros vengamos hacia Él. is for us to come to Him. Va a haber momentos There will be times donde nosotros nos alejamos de Dios where we depart ourselves from God, y Él va a permitir and He will allow que vengan consecuencias. for there to be Él consequences. va a permitir He will allow Él va a permitir que suframos. He will allow for us to suffer, No porque Él nos puso ahí, not because He put us there, sino porque nosotros mismos nos alejemos. but because we departed ourselves. Si se encuentra en un lugar If you find yourself in a place donde Dios está permitiendo consecuencia, where God is letting consequences, no corra de Él, don't run from Him. no lo tema, Don't fear it, sino al contrario, but the opposite. sea agradecido, Be grateful, porque aunque se haya apartado de Él, because even if you departed yourself, Dios lo sigue amando. He still continues to love you. Y Dios permitió que usted pasara por consecuencias And He allowed for you to go through consequences, para que aprendiera for you to learn, y pudiera regresar a Él. and for you to so you could be able to return to Him. Lo que Dios anhela más What God desires more es tener una relación con nosotros. is to have a relationship with us. Lo que Dios desea más en todo el mundo What God desires most es de que su gente lo ame de regreso. is for His people to love Him in return. No permita que su vergüenza lo consuma. Don't allow your shame to consume you. Él estuvo ahí cuando sucedió. He was there when it happened. Él estuvo ahí cuando falló. He was there when you failed. De Él no se puede esconder nada. From Him you can't hide anything. Pero lo que Dios sí dice But what God says es corre hacia mí. is run towards me. Miré lo que hiciste, Look, I saw what you did, pero ven hacia mí. but come to me. Miré donde estuviste, I saw where you were at, pero corre hacia mí. but come to me. No te detengas. Don't detain No yourself. deja que tu vergüenza de tu pecado te detenga. Don't let the shame of your sin Ven hacia detain you. mí, hijo mío. Come to me. Ven hacia mí. Come to me. Ven a la casa de tu padre. Come to the house of your Father. Regresa a mi misericordia. Come back to my mercy. Regresa a mi voluntad. Return to my will. Regresa a mí, hijo mío. Return to me Return to me, son. Que yo te amo. because I love you. Dios nos dice vez tras vez tras vez God tells us time after time after que time Él nos ama. that He loves us. Cuando nosotros fallamos, That when we fail, lo que Él anhela más, what He desires most es de que nosotros regresemos a Él. is for us to return to Him. En Proverbios 24, versículo 15, In Proverbs chapter 24, verse 15, dice, no aceches, oh impío, la morada del justo, no destruya su lugar de descanso. lie not in wait as a wicked man against the dwelling of the righteous. Do no violence to his home. Porque el justo cae 7 veces y vuelve a levantarse, pero los impíos caerán en la desgracia. For the righteous fall 7 times and rise again, but the wicked stumble in times of calamity. Iglesia, Church, cuando se caiga, when you fall, cuando batalle, when you struggle, no se quede abajo. don't stay down. Levántese, Get up. corre hacia Cristo. Run towards Him. No deje que el enemigo lo destruya por completo. Don't let the enemy
destroy you completely. Lo que el enemigo teme más What the enemy fears the most, no es que usted peque, it isn't for you to sin, sino de que usted peque but for you to sin y se vuelva a levantar and to continue to y get up vaya a agarrarse del amor de Dios and grab onto God's y love servirlo como nunca and antes. serve Him like never before. Estaba viendo una entrevista de una persona que era brujo, I was watching a interview of a man that was a wizard, witch. witch. Y en medio de su conversación comenzó a hablarle que le daba la entrevista. Through the midst of this conversation, he Began to say que en su experiencia, that in his experience, lo que al diablo no le molesta cuando la gente de Dios peca. the devil doesn't Get so upset when sorry, no, al diablo no le molesta. I'm so sorry. Deje repito una vez más, disculpe. Lo que al diablo no le molesta. Devil's not bothered. Que su gente caiga for God's people to fall y aparenten hacer las cosas bien. and to pretend that things are going well. Sino lo que al diablo le molesta más But what the devil hates the most es de que la gente de Dios se caiga, is for God's people to fall, se levante, to get back up, regresen a los pies de Cristo, to return to God's feet, dejen lo que estaban haciendo and antes, to leave what they used to do before, regresen a los brazos de su Padre and to return to God's arms, y lo usen para bien. and to use it for good. Iglesia, no creo que me está entendiendo. God, I don't think you're understanding me. El valor de ser siervo de Cristo, The value of serving Christ, el valor de ser llamado suyo, the value of being called his es de que cuando nosotros fallamos, is that when we fail, Dios nos sigue diciendo, God continues telling us, yo te sigo amando, I continue to love you. regresa a mí. Return to me. De que no importa lo que hagas, no importa lo que hagamos hecho, It doesn't matter what we did. lo que Dios anhela más What God desires most es que su gente se arrepiente is for his people to repent y regrese a sus pies. and return to his feet. A Dios le importa más que a su gente God, it's most important to God que deje sus pecados for us to leave our sin, para amar a Cristo. to love him, Que no dejemos que la vergüenza de nuestro pecado nos detenga, for us to not let the shame of our sin hold us back, sino que lo usemos but for us to use it para acercarnos a Él. to get closer to him. Podemos ver estos ejemplos en su escritura. We can see these examples in his word. Cuando David le falló a Dios, When David failed God, Dios le dijo a David, God told David, arrepiéntete, repent, dame una ofrenda, give me an offering. deja que algo tome el lugar de tu pecado. Let something take place of your sin. Dios le dijo a David God told David que se arrepintiera y regresara a Él. for him to repent and return to him. Al pueblo de Israel, Israel, cuando se alejaba de Dios, when they would get far from God, lo que Dios repetía vez tras vez tras vez what God repeated time after time after time era esto. was this. Lo que yo anhelo más What I desire most es que mi gente is for my people regrese a mí. to return to me. Yo estoy fastidiado de que mi gente se aleje de mí. I am frustrated that my people depart themselves from me. Los voy a corregir. I will correct them, Voy a permitir que estas cosas sucedan and I will let these things happen para que regresen a mí. for them to come back to Si el me. principio de todo, At the beginning of everything, the principle of everything, era de que Dios quería it was that God que wanted su gente regresara a Él. for his people to come back to him. En el Nuevo Testamento, In the New Testament, vemos Jesús venir y morir por nuestros pecados. we see Jesus come and die for our sins, Y Dios lo decía vez tras vez. and God said it time after time. Lo hice por amor al mundo. I did it for the love of this world. Dios vino y murió en una cruz por nosotros God came and died on the cross for us porque Él nos amaba. because he loves us. Y Él no quiere que vivamos en pecado, And he doesn't want us to live in sin, sino quiere que vivamos
con Él. but He wants us to live with Him. Quiere que participemos de su reino. He wants us to participate in His kingdom. Quiere que participemos de su gracia. He wants us to participate in His grace. Quiere que participemos en su misericordia. He wants us to participate in His Pero mercy. iglesia, Church, Dios nos está esperando. God is waiting for us. Dios está esperando una iglesia God is waiting for a church que diga, Señor, that says, Lord, yo fallé, I failed, pero regresaré a ti. but I will return to you. Correré a ti. I'll run to Yo you. vengo ante ti. I come unto Te you. voy a buscar a ti. I will look for you. Te voy a servir a ti. I will serve Me you. arrepentiré ante ti. I will repent unto you. Voy a terminar con esto. I'm going to finish with this. Si la iglesia se puede poner de pie If the church can stand, y el altar está abierto. and the altar is open. Iglesia, Church, no importe el pecado que haya cometido, it doesn't matter what sin you have committed. no importa la oscuridad de su situación, It doesn't matter the darkness of your y no situation. importa en qué situación se encuentre. It doesn't matter what situation you find yourself in. Lo único que Dios anhela de nosotros All that God desires of us es de que nosotros vengamos a su altar. is for us to come unto His altar, Nosotros que vengamos a sus pies for us to come unto His feet, y digamos, Señor, and for us to say, Lord, anhelo de ti, I desire you. anhelo de tu presencia, I desire your anhelo presence. regresar a ti. No dejaré que mi vergüenza me detenga. I won't let my shame hold me back. Yo quiero regresar a la casa de mi padre. I want to go back to my A father's la home. casa de mi padre es en donde yo quiero estar. And the house of my father is where I want to be. Iglesia, regrese a él. Church, return to No Him. importa dónde se encuentre. It doesn't matter where you find yourself. Regrese a Cristo. Return to Christ. Corra hacia él. Run